بسم الله الرحمن الرحيم. مراتب دعوته صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран даӀватан даржанаш хьахдийр ду вай. Дуьххьара дерг, дуьххьара долуш долу даржа, и дуьххьара некъ хӀун бара, и АллахӀа пайхамар вар, ан-нубувва, пайхамаралла цуьнга далар дара иза. ШолгӀа долуш долу даржа, إنذار عشيرته الأقربين, шен гергара нах, шен уллера нахе цо даӀват дар, царна кхерам тасар, ширк болхах уьш юхабахар, царна хӀара дин довзийтар. Аятехь АллахӀа субхьанаху ва таӀала муха аьлла: «وأنذر عشيرتك الأقربين», я Мухьаммад, ахьа кхерам таса ахь, царна билгалде ахь, дӀакхачаде хьайн гергара нах, хьайн уллера нахана хьехам бе ахь аьлла. Цул тӀаьхьа إنذار قومه, цул тӀаьхьа кхоалгӀа даржо ду иза, шен къам къаьстина, шен къамига даӀват дӀакхачадар, хьехам дӀакхачабар дара цунна тӀедиллина. ДиълагӀа дерг إنذار قوم ما أتاهم من نذير من قبله وهم العرب القاطبة. ДиълагӀа долу даржа иза шайга хьехам беш, шайна кхерам тосуш, веана боцуш долу къамига дӀакхачаде аьлла, даӀват де аьлла, АллахӀа диълагӀа даржа, диълагӀа долуш долу хӀума и дара цунна тӀедиллинарг. ПхоьалгӀа даржа хӀун дара, пайхамаран даӀватан царна хилла долуш долу. Иза إنذار جميع من بلغته دعوته من الجن والإنس إلى آخر الدهر. Массо а нахе кхерам тасар. Пайхамаран даӀват дӀа мел кхаьчна долу адам, жин, إلى آخر الدهر, къематде даллалц, хӀара даӀват, хӀара некъ шега дӀа мел кхаьчна волуш волу стагана кхерам тосуш, АллахӀа вахийтина хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.